Hola, gracias por estar ahí con nosotros. Soy el doctor Héctor Valencia, pediatra dominicano con clínicas en la ciudad de New York. Si tu niño tiene tos seca, persistente, crónica, que no mejora con nada, que se le da cualquier tipo de medicina contra la tos y no mejora, podría ser asma. Recuérdalo. Llévalo a su pediatra. Gracias.